Сиреналӧн гудок и чожа мыйись ыджыт тшын. Этасянь быдӧнныс пӧрись отир петісӧ ӧтӧрӧ. Престарелӧйезлӧн керкуын чулалісӧ ученнёэз. Условнӧй пожар коста быдӧнныс вермисӧ эвакуируйтчыны. Была тревога пожарная, сигнализация заработала. Вот и вышли весь народ. Асьныс дед-баббез лыддьӧны, мый эттшӧм тренировка ныкӧт чулӧтны колӧ. Отир нія пӧрисьӧсь, не быдӧнныс самостоятельнӧйӧсь. Сійӧн, ежели мый умӧльыс шогмас, безопасность сьӧрті правилоэз лоасӧ тӧдсаӧсь ни. Нужно проводить, чтобы все наготове были, знали, куда бежать, какие двери. Обязательно. Хорошо у нас получилось, все вышли, никто не остался. Так что лежачие то вышли, на балкон стояли. Тренировочнӧй ученнёэз бӧрсянь пожарнӧйез чулӧтісӧ видеопантасьӧм. Мыччалісӧ сотрудниккезлӧ бипуррез йылісь кино. Бӧрйисӧ аркмӧм юасьӧммез да быдкодь заданнёэз. Йитӧмӧсь кӧдна вӧлісӧ пожарнӧй безопасностькӧт. 300 у нас здесь клиентов, то есть это преклонный возраст, то есть маломобильные люди находятся. То есть их, конечно, надо сопровождать по эвакуации, и действия при пожаре должны быть четкими и, ну, и конкретными, да, там все, чтобы все и правильными, самое главное. Раз в 6 месяцев, а иногда и раз в квартал мы эти такие тренировки проводим. Престарелӧйезлӧн керку вӧлі дзир ӧтік карись нія объектыс колазісь, кытӧн чулӧтчис эттшӧм мероприятие. Ученнёэз эта месяцӧ лоасӧ эшӧ и мӧдік пожароопаснӧй объекттэз вылын. Быдӧс эта удж коста пожарнӧйез долженӧсь тӧдсӧтны отирӧс колана правилоэзӧн, а сідзжӧ отсавны ордйыны сорасьӧммез. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.